Итак, поехали. Сегодняшний эпизод называется Doomsday Device. В переводе на русский «Устройство судного дня». И те, кто смотрел хотя бы классику Стартрека, я думаю, без труда вспомнят, о чем именно идет речь. Ну, остальные увидят это впервые. Или не впервые, если уже играли в игру. Собственно, эта летучая фиговина встречается не один раз, как в сериале, так и в игре. Ладно, хорошо рассусоливать. Все настроено. Погнали. Звездный флот считает, что клингоны тестируют их новое оружие в системе Мага. У нас есть информация, которая должна привести ну да. Да, что эта программа представляет из себя нечто большее, чем просто тестирование нового типа торпеды. Разведка Звездного флота получила сообщение от кого-то из окружения посла Булата. Если я правильно перевел. Источник сообщает, что исследования посла завершены, и он планирует использовать что-то наподобие оружия судного дня в мирах Федерации. Моя помощница, лейтенант Ванзил, присоединится к вам на время этой миссии. Отправляйтесь с ней в систему Дония. Булат содержит небольшую базу неподалеку от ее внешних планет. Наш источник по имени Квак, надеюсь, я правильно его произнес, говорит, что мы сумеем найти там информацию, необходимую для того, чтобы остановить Булата. Отправляйте систему Дония, которая находится в бета-квадранте, и найдите к волкам. Покатились. И начали.
Давай чуточку шустрее, пожалуйста. Прибыли. Так, я ожидала нечто вроде закодированной передачи, но ничего не получила. Время для прямого вмешательства. Капитана я рекомендую вырубить один из клингонских кораблей и взять его на абордаж. Если я правильно помню, это будет он. Он начнет ближайшего. Тихонечку, полегонечку. Опа. Warning, ship is under attack. Target's shields have failed. Никогда не надо недооценивать силу науки. И он самоубился. Об собственные торпеды, по сути. Так, вражеские щиты, оружие и двигатели полностью вырублены, капитан. Мы посылаем наши абордажные команды для обезопасивания корабля. Можете присоединиться к ним, когда захотите, сэр. А когда это мы не хотели, интересно? На абордаж! Я координирую перемещение абордажников. Команды сообщают, что Тарг управляется только базовой командой. Было всего несколько боев, но не слишком сложно оказалось обеспечить безопасность. Весьма, кстати, забавно. Почему только основной экипаж? И да ладно вам.
Клингоны такие клингоны. Enemy targets on sensors. Так, на палубе безопасно, но команда Гамма сообщает, что несколько клингонов осталось на мостике. Клингоны заблокировали турболифты, но мы удерживаем главную инженерную. Пока мы удерживаем главный инженерный, мы можем контролировать всю систему. Турболифт неподалеку от вас рабочий. Используйте его, чтобы достичь мостика. Я транспортирую команду безопасности, чтобы вас поддержать. И надо было сюда переться. Обеспечить безопасность мостика. Следующее задание. О, привет, кого не видели. Enemy targets on sensors. Мостик и оставшаяся часть корабля безопасны, сэр, и остальные клингоны транспортированы в этот, на Гаупа. Вот здесь называется Гаутвахта. Команда Бёрджес. Уверен, что информация с этого корабля нам будет полезна. Возможно, стоит поискать в корабельных журналах. Неподалеку имеется терминал. Captain's personal log. I have been betrayed by my first officer, a man I considered my friend, Kavok. Why? He and a group of traitors tried to take the ship. Kavok is the only survivor. There is also evidence that Kavok sent a coded message to Federation space. I do not understand why a warrior I have trusted with my life would do this. Возможно, потому что у него больше мозгов, чем у тебя. He tried to explain, but I do not need to listen to the words of a traitor.
Let him rot in the brig. Ambassador Bavat has ordered me to bring him to the Imaga system for questioning. Kavog will die screaming. Я так It не is думаю. not an honorable death, but it is the one Kavog deserves. Это немножко спойлер, но он действительно умрет. Правда, с песней, а не с воплями. Я не буду разговаривать через силовое поле, как пойманное животное. Выпусти меня, и мы поговорим. Извините, народ. С озвучкой у меня так себе, так что клингона я пародировать не буду. You are my enemy, but today you are my only hope. Весьма может быть. I will redeem my honor. Ну, почему на Голдахте мы и так уже знаем. Почему вы решили связаться со Звездным флотом? С разведкой Звездного флота. When my plan to take the Targ was discovered, I knew I had to act quickly. Bavat has much more than the experimental weapons from the base in the Briar Patch. He has a planet killer, a ship of such destructive power that nothing can stand against it. He intends to use this Doomsday machine to attack Federation worlds. Итак, наш дорогой посол раздобыл убийцу планет. I find myself in a strange place. To regain my honor, I must join forces with my enemy. I sent a coded message to the Sol system and hoped that the right person would hear it. Right person услышал. Do you have more questions? Почему думаете, Бывает это делает? Bavat is obsessed with conflict. He believes that the Klingon Empire will stagnate and fall into degeneration and ruin unless they have enemies to fight. Without war, Bavat believes that we will destroy ourselves. Не то чтобы он был совсем неправ, но методы у него, конечно. Bavat found the planet killer, and he ordered his scientists to learn how to control it. Now, he plans to attack and destroy one of your worlds. The ambassador knows the Federation wants peace. But if there was an attack where billions died, would something so heinous make you want revenge? If he succeeds, the war between our peoples will be endless, and Bavat will have won. Мудак. Do you have more questions? It is a ship with no crew. Its hull is solid neutronium. It fires beams of pure anti-protons, and fuels itself with the hulks of destroyed planets. Weapons are useless against it. The planet killer is ancient. I have heard stories that your Starfleet defeated a device similar to this long ago. I hope that you will be able to defeat this one as well. Чудовище сие обло, азурно, огромно, стозевно и лояй. Do you have more Тип того. questions?
Где он его нашел? В ебенях. It was a floating hulk deep in the Taang Nebula. Ships from his house searched for months before they found it. Bavat claims to have knowledge of the future. He says that is why he knew the planet killer would be found in the nebula. Its location was forecast. I do not know if this is true. If our actions cannot change our path, then are we imprisoned by fate? Was I destined to lose my honor and betray my captain? И откуда бы Булат узнал будущее, а? Может, ему Do you кто-то have more подсказал? questions? So he claims. I was once one of Bavat's most valued officers, and he told me much of his plans. Bavat said that centuries ago, there was a temporal Cold War. Factions from the future manipulated people in their past like pieces in a Klingon game, each trying to change history for their own ends. Ага. И к чему это привело? Agents from one of these future factions, the Nakul, came to the Klingon Empire in the 22nd century. They tried to gain my people's loyalty by revealing much of what was to come. My ancestors listened and recorded all that they were told. Then they spat in the Nakul's faces and sent them back to their own time empty-handed. Even then, we would never be willing slaves. А про Накул мы еще узнаем. Правда, не скоро. Since then, the knowledge that the Nakul offered in trade for servitude has been preserved by a small cabal of Klingons. This organization ruled from the shadows, using what they knew, what was forecast, to guide the future of the Empire. Bavat is the last. He has no sons, and trusts no one. When he dies, all that came from the Nakul dies with him. Do you have more вот так. questions? Bavat had a plan to stop the Doomsday machine if he ever lost control. This ship is equipped with Hak-Peng torpedoes. They have a greater yield than any weapon currently used by the Empire or your Federation. The planet killer is hidden in the Imaga system now. My plan was to fly to the system, disable Bavat's control over it, and then use the weapons on this ship to destroy it. Do you have more questions? Те самые торпеды, которые мы, походу, грохнули в прошлом эпизоде. Bavat's forces have total control over the Imaga system. To keep any ships but those loyal to him away, Bavat has installed a series of generators that maintain an energy drain, much like the Breen weapon that disabled ships during the Dominion War. Bavat's ships have been modified to withstand this drain. Any others that approach the system will be helpless. Итого, флот туда посылать бесполезно. Его обезвредят еще на подходе. И что же мы будем делать? Help me. Repair this ship and we will fly it to Imaga together. Then we can disable the energy drain so your fleet can enter. With your help, we can destroy the Doomsday machine and end the threat to your Federation. В общем, как обычно. Мы идем впереди, делаем большую часть работы, а потом является кавалерия. Передача с космодока. Пойдем глянем, что нам такого сообщили.
Do what you think is best. It's risky, but Kvolk may be our best chance to stop Bavat and this planet killer. I'm notifying all available ships to change course for Imaga. Once the energy drain is taken care of, they'll move in to support you. I don't need to tell you how important it is to stop the Doomsday machine before Bavat can use it to attack populated worlds. Millions of people are relying on you to save them. I know you can do it. Good luck. Спасибо, капитан Очевидность. Yes, Captain? Understood. I'll join you shortly. Ну что, чиним кораблик, который мы же и подбили. И даже уже починили. Пустые ребята. I'm monitoring communications from the planet. They're not calling for ships, so either they haven't noticed us, or they think we're supposed to be here. We're safe for now, but that could change. Но сейчас-то мы в безопасности. We need to scan one of the generators maintaining the energy drain to get all the information I need to finish a new command program. Be careful. Bavat trusts no one, not even his own men. He may have defenses in this system even I don't know about. Это называется паранойя. Вот наша клингонская птичка. А вот это те самые торпеды. Да. Миловато. Убавим невидимость. В принципе, можно было ее не рубать, наверное. Warning, ship is under attack. Target's shields have failed. Еще один остался. Target's shields have failed. Хорошая торпеда.
Drones? Ugh! Bavat must have upgraded the security. Scanning the generators now. I have the data. We will need to load the control program into all 3 generators. After that, we can change the command codes from a terminal on the planet's surface. Защиту проапгрейдили, и там же добавили дронов, о чем он не знал. Так, генератор Альфа. Программа загружена. Требуется загрузить программу еще в 2 генератора, потом спуститься на поверхность и вырубить сетку оттуда. Warning. Ship is under attack. Target's shields have failed. Бадабумба. Это зараза. Warning. Ship is under attack. Target's shields have failed. Еще один. The generators are under our control now, but your ships won't be safe until we lock Bavat and his forces out of the command consoles. I've equipped your away team with holo projectors, and they're ready for the mission. And Captain, remember that you're a Klingon now. Try not to look too out of place. You are in Klingon now. Ничего так. The objective here is simple. Find a control console and change the command codes. Then Bavat won't be able to stop us from shutting down the energy drain. There are 2 consoles. The Alpha console
is staffed by an officer who might be willing to negotiate. The beta console, let's just say that Commander Talk prefers fighting to talking. The soldiers here shouldn't challenge you, but be careful of the Targs. The hollow emitters won't fool them. I have another task to complete. Meet me back here when you are done with the command codes. Как сейчас говорят, у нас есть на выбор 2 стула. У консоли Альфа можно попытаться договориться. Скажу сразу, мне это ни разу не получалось. Они начинали стрелять, буквально завидев нас. У консоли Бета тем более. И стоит держаться подальше от таргов. Они нас унюхают. Так, никому не стрелять. Я точка, точка, трубочка, я точно не медведь. Чем он там занимается? Так, если я правильно помню, вот это... А, нет, это бета, это альфа. Я, конечно, попробую договориться снова, чисто ради проверки. Но там на подходе таргов куда больше. Если я правильно помню расположение всех клингонов. Да и добраться до альфа-консоли сложнее. Привет, ребята. Пока, ребята. Так. Дин-дин-дин-дин-дин-дин. Ладно. Дышим свежим воздухом. Одобряю. Вот сволочь. Ведь не вы, честно. Куда те засранцы взялись? Больше никого поблизости не было. С таргами. Еще одни.
Кто это? Ага. И это тот, кто надо. Ну что, попробуем ее Captain, I've been уболтать. monitoring your progress from the ship. You are very close to one of the control consoles. There are Klingons where you need to go. You will either need to convince them to leave their post, or find other means of getting access. Спасибо, мы и так это видим. Как бы так уболтать. Дипломатия. Посол Бавар желает видеть вас. Он на посадочной площадке. Ну да, ну да. Правда, откуда у новичка взяться более-менее прокачанной дипломатии? Правильно, ниоткуда. Но мы-то не новички. I see your mission was successful. Excellent. Mine was as well. I have smashed the device that Bavat used to control his Doomsday machine. The planet killer is now as dangerous to him and his ships as it is to anyone else. You cannot control the storm, Captain. If you try, it will consume you. Так просто забрать ты его не мог, не? Ладно. Meet me back at the ship. There is still more to do before this dark day ends and my honor is restored. Может, конечно, этот контрольный девайс слишком большой. Да ладно. Что сделано, то сделано. Вертаемся назад. Или нет? А, нифига. Да ну нафиг. Пойдем напрямую. Не палимся, не палимся. Что у вас всех? Enemy target on Весь стелс заруинили. Козлы. flanking damage detected. Хватит стрелять. Мы пойдем другим путем.
Убийца, упавший с этого, все равно нереально. Хотя бы один хит, но останется. Ага, и нас уже ждут. Слышь, посол, а не посол бы ты? You? You stumbled into my trap in the briar patch like a blind Grishna cat. And here you are again, luring Starfleet ships to my testing grounds. The Doomsday machine will destroy them. It will create glorious, endless war and strife. And it is all possible because of you. No! I will not allow you to dishonor the Empire with your thirst for blood. We face our enemies as warriors, Bavat. We do not massacre innocents with machines of death. There are no innocents. There are only the strong and the weak. Are you strong enough to fight your own weapon? I have destroyed the device controlling the planet killer. No one is safe. This isn't over. Warriors, attack! А ты-то куда собрался? Самый храбрый, блин. Enemy targets on sensors. Captain, Klingon comm traffic just spiked. Bavat's forces have lost control of the Doomsday machine, and they are scrambling all available ships to try to stop it. I've been in contact with Commander Burgess. Now that the energy drain won't affect our ships, the Starfleet task force is inbound. We need to get back into space as soon as possible. Пора бить морду. I see it. Bavat's planet killer is here. Maybe it has a weakness that we haven't found yet. We need to run a scan. Go to the navigation beacon. That should be close enough for the scan, but far enough away to keep us safe until help arrives. Погнали. Посмотрим на эту мороженку.
Structural integrity holding, sir. We're shook up, but we'll be okay. Captain, there's an unauthorized shuttle launch. It's Kavok. Hail coming in, sir. I'll put it on the main screen. Stay where you are, Captain. I'll handle this. Kavok, turn that shuttle around. You'll be killed! My life is of no consequence, but my honor. No, I must do this. Destroying this abomination is the only way to redeem myself. Farewell, Captain. Koi keles puglod, koi pukbe pu, yakbo matbo jeshubui, se machume uv. Mashu managich bakochu, nipeyin majak wov ku. Van ma hefej enjo kijtak, van pumati pupare, mashutak kumame puashuta, ma ov. I'm reading significant damage to the Doomsday machine, sir. But it's still active. Captain, we still have the Harpang torpedoes. They might be enough to finish the job. The machine's hull is solid neutronium, so targeting it won't help. We'll need to fly in front of the Doomsday machine and launch the torpedoes down that thing's throat. The fleet will be here to help distract it, but we need to be careful. If we're in front of it when it fires its anti-proton beam, we won't fare any better than that moon did. Ну, все не настолько печально. В общем, да, лучше не подставляться. Зарядка. А это вам. Left shield failing. Hull integrity below 50%. Rear shield failing. Hull integrity below 75%. Warning, ship is under attack. Four shields failing.
2 раза. Да, назад. Но... Rear shield failing. Кому там еще покоя не дает. Hull integrity below 75%. Left shield failing. Hull integrity below 50%. Four shields failing. Right shields failing. Rear shields failing. Hull integrity below 25%. Достали все-таки. Ну да, это ж не мой кораблик. Что? Козлы, блин. Warning. Ship is under attack. Four shields failing. Hull integrity below 75%. Target shields have failed. Rear shields failing. Right shields failing. Hull integrity below 75%. А что у тебя? Warning. Ship is under attack. Right shields failing. Да поворачивай ты налево, чучело.
Проверяем. Hull integrity below 25%. Hull integrity below 50%. Captain, Commander Burgess is patching a subspace signal through to us. The message is from Kronos, sir. Routing it to the main view screen now. Captain, my name is Kamen. While the Empire realizes that you played a vital role in defeating a threat to both our worlds, I am afraid I must insist that you return the ship you stole immediately. I would not want to have to escalate this into something that we will both regret. The battle is over. We do not need to begin another. Да забирайте вы свою жестянку, моя все равно лучше. It might be best to do what he asks, Captain. The fleet's in no condition for a prolonged fight, sir. And honestly, there's not much about the Bird of Prey specifications that Starfleet intelligence doesn't know already. We did what we came here to do. Let the Klingons have their little victory, and the fleet can take you and your crew back to your ship. The Торпеды, important конечно, thing is that the хороши. Doomsday machine was destroyed. I'm sure Commander Burgess will want to congratulate you for a job well done. Но потом все равно найдутся куда получше. Все, Captain, валим. Captain, it might be Да, that the да, important thing да, is that да. Все, погнали. О, час это у нас заняло. Kvolk's loss is unfortunate, but he did what he believed he had to do. In the end, he died with honor. Fortunately, you were able to destroy the Doomsday device and end the threat of Bavat's weapons programs. We probably haven't seen the last of him, but at least now he's disarmed. At least as much as any Klingon, that is. And don't worry about having to return the IKS Targ to the Klingons. I don't believe that there's much about that class of bird of prey that Starfleet intelligence doesn't already know. If getting the ship back lets the Klingons think they won a small victory, I don't mind, and you shouldn't either. There are very few captains who can say they faced a threat like you did today and lived to tell the tale. Impressive work. Ну вот. Они и так знают этот корабль вдоль и поперек. Разведка. Офицер. Нахрена мне эти офицеры, они так есть. Человек-тактик, буренский ученый или алинский инженер. Никто мне не нужно, мне так уже все есть. Щиты, вот торпедку я возьму. Чисто так, на память. И сейчас. Новичкам, конечно, офицер на мостике пригодился бы, а у меня мостик и так занят полностью. Параллельно еще и задачку выполнил. Ага, лечение для корпуса. Плазмы у нас не было, так что... Торпедка. Марк 11.
Батарейка. Мусор. Ну что ж, на сегодня у нас все. Всем трям.